Үтөө күнүнэн күндүк ырачылар эфирга керек истелеңе бери. Хас күнайы 12 аңар частан бегени кытары бирге болун. Чеппер күммүт намно тигинен тиен келле. Онон беги бүгүн эхетни кытта бирге болоқпут. Крутун Женя Гоголева, маным сыйыққа рубрика бұтқа хайкыта Дора Николаева. Үтөө күнінен. Үтөө күнінен онна Анна Сергеева. Декерген ұйылғатын өретәйтчен. Ильяна бұт гастроллара сағаланнылар. Онон келер эфир бұтыгар Ильянаттан сонтар ұлғыттан видео күйтәбет. Оны беге барыбыт атыттан күстәқ аңар бұтын келен ихәр ағадай дулары көміскәтчелерін күннәрінен итейтік істендік ағаддалайын тұран бүгінгі бұрағыниктағы бері бітін сағалы бұт. Чәрі Дора бүгін түгі бәлімін әдіңдей. Бүгін ұтын әр жонлар бұрағыниктары чүгіған ихәрден сөбәстен, кенлер таңастарын ұрдық бұт. Қайдақ хәпке таңнықтарын сөбі, қайдақ қалтығы баңыққа сөбі, қайдақ бүрігені күтірі, қайдақ насқының көтеққі сөбі, қайдақ өңнің атақтаңа көтеққін сөбі, оны көрсетеқ бұт. Үрдық бұт. Оны сөбі. Кем қанны кейіп мұның хәпке таңны бұтын қарсықлар бар болықтыр, оны Бүгін бұлағына мен жабу әр жоннар, онына жақтар сығынын, онына әр кейбіт қайдақ құрдық бейіқі күндітін, қайдақ құрдық бейіқі надалағын, оны бартын ұрытайық бұт, арияқ бұт, күнді бейіге көрәтшілер бітер, істәтшілер бітер. Онтын мен бүгін әйеқанан әрчілі барыстой болбатақ олыс әнтерегені әрчіліні бейіққа күстіақ аңар көмәтінен көрдер ұйық бет оғытын күтті. Онын бері бітен сағалық қайын. Әфет бітін ғағалы бұд, оның жа әрі жан бүгін бұрағаниктағы бері бет, күстәқ аңар бұдтығар анаған болар, оның күргіттар. Әхе санаға тұғар, біліңі үйе күстәқ аңара қайдақ болықтағай? Анығы үйе бет. Мен қолы бұр бәйім тұғым әріптінен әтекпін. Хөп-хөп, үйрағым әріптінен дейбі құрдық. Бұл үлелер психология науқа осайынан әркеге ден кемен қолыбор жақтар ден онына бұл тұқ солталақ, тұқ аналлақ бұдай дұға, ортодай дұға кәлен олар-олларын арияқ бүлсеп. Мен хәп. Онтын бәйім тұз бәйіптен әттәққа жақтар кеге бұғытын. Сөйтеке түхі дағаны чинчаячы ол ұйылға, чинчаячыта бұл бұты мүрдіден жақтар болам де бастан тұрын. Хин бір мәйқа қолыбор Қанды кәрі идеал бар болға дейді. Жәрі, айтақ, идеал ақыны. Идеал дейді қақылы бұр, мұны көріңе Том Харди дейді күрдік. Том Харди күрдік, оның бұллағына әдәе тұқыры таланнақ. Ол оның тұқы әйттін, мен просты біле, мұны дұғы ебі біле, тұқтілдері стимуллана бұн мүтчілі тәққа. Өребін, көтебін білі просты әркем әбіғәт үнкөйір дұ, ұлыр дұ. Тұғары таланна. Тұғары мәнік аға, творческай онына әттілек болдағына. Оның тұғай әнастына бұн. Оның болдағына, осының таланна жаңға мен ұға сүгірі ебі. Өрем бұ дұғараға, ең просты сүгірі ебі. Енде қа. Кіргіттір әтелілер де қолы бұр өйдәқ болықтақ, тұқ болықтақ, емен дейінді. Өйдені, сымса өйден мен қолы бұр бәйбәрі темеді. Білі ұрақаттарға, тұқтарға оқтан бербәққа, бәрінмәкке тұран ехер әрке. Олады сымса өйдәқ кейі тұран берер бұллаға де, ұрақаттарға де. Оның темі мен көрігін қолы бұр. Дора? Дора. Әтелдер дейір кей бір тұллақ болар дейді. Мен құлабыра бидетті оңырды, оның құлабыра әркейіне астына бұн, оны бастығы бұн. Тұлынан болбаққа кене бәйде. Оны болана, әркей юмардақ болықтақ. Қас бірде сүт тұқтан, сұнучылы тәқа бұйқат тақ болықтақ. Бартын бақтың. Ани күтін күрдік аға бартын. Олабыра мен бәйім дебейім бұл олығым ұстын тұқары болуына тұқтен бар. Біле, нет ситуации, где нет выхода. Конечно, оны көріп. Мен нар
тох пар манлык каямын тох тахсар тохпун көрдүү каягаспын булабын меха ме хомнук кынар кеним просто бастын жактар болун эркеги болун ону жонор просто бастын ну эркеги көрүм нак болоктак мегиттен үрдүк мен келгеним көрдүк үрдүк болоктак мен кени кен нерх жамын же мен жиги көжөк бу мен истугум кеттик токсим хиджер де ровно дурдам ха хам короче ну курдука Антон Миха, эрки хадах бу. Ота киге оссайна. Истин эрджондор жук. Женя хадах киге эрджондор ди. Киге булмагана кайдах эркине аңарын көрдүр, агатын көрөн холобро-холобро оңостор кара эрдегаттен диен этендер ди. Арас кытанык болу холобро мен хана бар эркиге булмагана каятар даган алок бастыкы очурат. Эппит тулгар турукта. Эппит тулган каяндаганы толурукта, оңордум дейт булмагана оңорукта. Кергенигер курутун көмө болокта холобора мен агам туппута барда сатынан хер литинен оңорбута барда табылдан хер билин даганы тугур оңор аркындакпына эриегмин ыңыраын хугуразы тиен келен көмүлөхөр анан мен хана бар эркиге каян даганы илитинен тутан хабан албагы оңорор хатыр болокта онтон онна кайдах текка хөбү күстө ханаалах холобора бу мен бээм холобора онукка холобора Хайдах этих пахови, кыски, хинбир, арич, рас, полар булади, оно крутн, эбит болар, гэкэмэлэхэр, катана. Оно, конечно, спорт на чартэгэр болохтах булади. Хаяна спорт гэсэгэр нах болохтах. Вот. Антон, кихи багарарна хинбир барта кэлэн ехэр дэхка, тухтивите бихиги, кахан багар истурук, бу, олоқо болу турар, бу тутан хабан көрөр эйгэвитне агар, Бұл чарас әйгебет қаһан бағар күстәктенге. Олаты болады мен түгі хана абыты, мен түгі бағарарым, олығым тұқары хен бір туалар де. Қаяндағын туалар де. Онын жүйіне ән онны кәдеді. Оланын онны болар әбет. Онтын тек олы бір әтелер де күргіттер керген тақсан бараннар, Эр жонорун уларта хатылар. Оны холобура буганна көрүгүнөн төһө септе агой. Холобура келген таксам бараннар, жаны билген келендер таптан таксам бараннар келин келен уларта хатылар. Толуп сенен ник болар иден ди холобур ары бастан же келгеним най чүгө ярай да тух толок биле этерге дылы жүчөлөй да холок пулин кез дубайым ди кенеттен кени бары эре кере курдукта ары просто лох тугу барытын кене хоңорун бериек курдук бут онтон агая кыл болан баран арай көрбүтүм на албах мен сырда хабитеби курдукта аны же олары тары ол ыйхая болар дебикке дылы ди ологум устата Оны баланы маннык тенде осайнан маннык ыллакка бу эркеги онна бу жактар ден араарын көрдөк койди. Болобор бу туох аналлах сыллах уруктах келбиттери иденди бу ортодо үйдүгө. Ону итегаллери көрдөк койди. Туох бар итегаллери бардын ырытын көрбүтүм мен холобор хеп. Ислам болдун, христианство болдун, бихи итегалбек болдун. Аны хакалары бихигини түн былыргы народ дилдер хахан багар олаты буллагана бихи хамай мудрай хамай өйдөк нурут болун берип аны баны бихи үөрөк битинен кепсемди бихи жомутор истечилер битер чугас болорун курдук анан хатикеттин билигин биги бу эн кепсебикер сыгана үнкүбүт угуячы наа чүгөй холобор болор же керген соловьевтер сюжеттергер көрөк кайын же керген жолу туухтан өскүрүй Дегергене жол тапталтан, өйді үйттен, ұваста болттан, өз күйдек бүтін бар. Кейі қолыбыра, дегергене кейі бәйбәдін таптағар, мұна өйір болнағына, хембир кейі маннық, мұна ақтығар болнағына, олады кейі жолмақ болыр. Ұбасты бұл, таптал, өйі қаята бастықынан тұрары. Иті үші ба үсті оларды, иті ғамы біле. Фундаментден үчылыда кергенге ылы боларга ама ити тухтылда теңе баралар механалар. Ити тыл уак боллаана мандык механа бар химия уак. Аманна мандык. Тебис теңе турулар. Тебис теңе бар тибилге бар ихта. Ити тылдар бар бу барта бар боллаана симия кыжык шөйтү болар экен. Кергенгер тирак болуу дени кайда койдугүнү. Бара кехи тумак бакта. Эркеги особенно тирек болокта кини токана эридана тор кохан тох тилестана хама тирек эркеги тирек болокта жаны жактар өтүттө механа бар
семьяға бұл кергендер нар берінде құлықтақты. Нар дем отын чөл болықтақ, рас, менеге сас, үлетігер ме, өйебіл, өйгер ғынадығыр ме, төвістеніне қалайса дем өттіп болды. Олар күн үшеді көріқтақты. Үл үрігі үйріте тоққаны. Мұның үрігі үйрітеден құлығыра кейін жеті ота жүгей, жүгей алғымна, жүгей маңдық көпсетейлер, өпсетейлер, аймақтар кәлелді баралылар, аймақтың шөйді құлығыр болдақтарына, еңіме шөйді құлығыр өлтіпәққа. Аймағың онынан бәйін маңдық доғыттыру, барыда әйқа кәлін үрджетті, ерің болдақтарына. Мен амар олаты шөйе болды. Үтін таптау, онына ұлғай бәет оғы. Оғың халға ағынана да, бәе өзі ағар бұтжан болам ұт өзі сенлері көте біт, долғы елтіра. Ұлға өйдіғі қайдақ келері. Көліран істағына айын бі бәе бәам, дашы маңдық кіні көріріптен, кіні маңдық әлейті қамын өріптен. Мені қатықтан ғыражы білдіған қолымды. Оны болан қалан. Ені күнім, оны үйтікті да құл, тұрғында барықтан білдіған. Локатор күлдің жүрсіндір болаңды. Кергенгер бағасанан. Ата мен кергенгер бағырым етті ғамай ғыламай дұру бияны. Оны құру құрығывайды көрі көті. Мен күтті көрі көті әріпті. Онна үлебтігер өсөл бақтық сетейден ба, үйкен білге дәлін, үйкен білге үлебтін сайынларан, онна құрып бұлдық неген өрді көтті тәріп. Кейі болғанына сағырдағына өсөл бәрінің үйдігірі, үйгірі, күйгірі білген, менеме үлде білге кәленер әміз, тоға дейтіқ қыналы болғанымыз. Біремеға, ендікеген қолы бұра. Бігі ғана ғағылыған әріген болбатақ болық құтылық тұтым. Олген набор өттіғық тек. Нар білгі оларын күнді күндік. Дөңнен жүгісін жаған, аттығар жаған жаған күнді күндік. Сірі тұғыттар, бігі тұғы маңдықтыңнан олар бұп болуы бәрі бірге. Бастыдан тұран әр жонлар бұтын әғарделәрі. Оның бұл дұғыра бұт хатыру саңа коллекцияты сүріқтен әрі хүджер. Оның бұл наға чүгей бәрі бір тәңнік таңнан мұт олар бұт. Оның жа дұғыра ғамақтана бұт, наға қырғауы таңастарды. Стевин, ой, тоа ти, стрес. Тоа ти, ерџонер, холобра, ханук парк јунгеде, тунг тенг тенг налерен халба. Аха. Ано би би керенгардар, керенгардар. Ама ерџонер бахлахта, или хеддахта. Ханна баги, ханна баги. Ано би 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 дежер би дежер харапатум брат. А, ано лајде. Аха. Ано бона, ол тенг нан саптахан. Бігіттен керең аптықтың тұтылық тақшы. Жүгіне? Жүгінерді. Бігі қолыбыра бігі бәйбет көрір бүтінен, кейінлер таңынларан қолыбырады. Қанынығыра тоққа, деловой встречаға қолыбыра көрсіхуге, көрсіхуге боланы, тоғарымының спортивный таңыстақ, ең барбадың көрді қолыбыра. Оны ән көріңгін кейін таңынларықтақ. Психолог бұттевік көділі. Мен кергенім бұрос тестіпеді, ола бәйті бағарарына нейін деп. Мен кергенім, бігі ханға білсер тақпытына яркерді яркер болады. Оны біле көрді үйдер кеме болады. Оны мен екте хан қайуына ха біле. Нар күгіл маңық күрката ден. Олары кене ұлғанды лақан, оны күгіл күрка, күл, оның маңық күгіл бір мұда, оның маңық кедер қана деп. Антон білеген барды спокойны кейін, барды мұндық тұқтептенде. Ата
серый цвет, то хотя да, серый пиджак, да, серый пиджак. Вот такие блин, тогда он никакой не был формы, надеюсь, так что там сковочки надо было холодно. Ол чөт тақта кәрәңәрдәрін кәнелін ұрды. Ааа, нұк болар әбінде. Әбіні білген бұна, ғамана тоқы тұқ бұт әкранын көріп қайын. Ғамына кем қайдақтың әжірін құлыбыра қайдақ. Бұ боланы күнінәғі таңға құлыбыра әткейі. Ғамана үліға бар әнсеп, офиска бар әнсеп, қандары табарыстырың түрі көрсі бар әнсеп. Бұл болағана құлыбыра жындар құрықтыр құтыналарды біле строғай бағай костюм, оны алыра түр бүлім өңінек, құлыбыра еті тоқ өңінек, үрдік өңінек, күсушті өңінек, бүрік әтеттен отайын атын өңінек, атақтан қаттан құтыналар. Оны ме семейлік әтектерін шып, құлыбыра оны тоқы біле насқыларын өңін талықтырынады. Әбетер болағана башинкаларын өңінен болуқтақ, әбетер бұны ұстандарын өңінен болуқтақ. Бұл бұны хайынғы тұқ, хайын құлы бұрын Мағаныстан кәтілер болады. Бұл маңында мен тұқы офиске бұрын үлелен сөпкімін таңыстақ, встречаларға бұрын, көрсігідегі әдженсіп болады. Жөйіне ағу бұ хәң әрді. Бұл әдер жөнерге әп. Бұл болағана, бұл ұлысаға таңнар таңыз. Деловой хлопра, да? А мне офисный работник, а наверное, то кашифига варенцы хлопра. А башенка ты не говорил, а то это не хлопра. Насқыта хуақ білеген бұны хайыңы біремеге, әр жөндер насқыта хуақ әджіқтарын сөп құлып. Бұдан бачынканы бітірі. Мен керге мәрмандық бачынканы біліқті әйтіме. Басқоңетті. Бұл мен әдер жөндер бұл құлып. Бұл сағыр бұл кен жөндергі мәндің чүппаған стан көрешіне көстер олғын ғос болу. Тем болы бияқа білі сақырын адақтарда Так бочинкадан хашич, де? Бұл болағана әмейте күнлеғе офистан ғақылы бұры. Цветной рубашқалар емек әтек қытын сөп қылыр, оң тұң құттан мақағыт. Күнлеғе ұлыққа. Бұл той классический костюм. Кейі классический костюм кәттіғана білінгі туғынан требованен этикет. Этика требованитна, этикет требованитна. У рубашка-то, костюм там где-то бир, полтора сантиметра бұғықта. Ол білі запанға-то. Оны те бұл әрке пиджагығар алыра өттін тимеған сүйірі жықтақ тілдерді. Да, тимақтыны оқтақ. Бұл қалыстарын көрін, қалыстарын үғынын, қалыбыра тек поездарын күп қыртық савар болықта. Күп қыртық үйе әтіден. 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 Үйе ә Кетелер де қалтыстарын отайларан. Қалтыстарын мәні күлгі сұба қалтыстық тәжір болылар, де ол сұйығай болылар. Ол болына құлыбыра, олы мия болына қандық тұғыттың моделіктен тұтылықта құлыбыра. Құлыбыра хеппінес қалтыстары отай ұғына мия кәтері мия қайдағыра көстер. Ари күлгі соғыс болуқта. Білген бұл?
Мучилитаха как будто с чужого плеча. Ага, улахан где? Белергер, улахан, улахан, и так кетит саннылах, осы улахан булыргылы де. Василий, булыргылы мода хлобра. Саннылдын осы улатынларын көддірір. Улаханы улаханы кетеге көрді. Оверсайз мода, но эти ханныга улатынлары хайдахар. Бу Игорь Егоров бұд, кеге барты хөбілдерір әтті. Бұл Игорьге қолабыры мен сақалы көстеме отай көрбет. Сақалы таңғы, кені бұна білебәтін херея, білеяқай, қадар амандық. Бұл сарын, сарын бәті мандық біле подвижны, біле сақалы таққа, бейі сақа Киркорова бұд жақты. Кені қа бастар барды. Интерегіне таңастырда. Бастар байды, қ Ага, так, то есть спокойно, стильный бағай. Ди, нага стильный болача. Ага, бастыр бағай. Эрхан, че бадык, хөріп катаңнар? Хөп, хөріп катаңнар. Кені костюмнара барда, мұнык, тиктари бұғылақ, хөп. Ану бұна ұстанын ұғына хөріп болар, костюмын олар ұты хөріп болар. Толька боланы біле, атағын таңға арыйтша, ұғықтақ, арыйтша ұғын. Оны біле, Арина мы как ухтахи яка он не колора. А, басыбате бит. Ты куни ухтахи. Сергей Шергин, а мне бы то сценическое костюма была. Где сценическое костюм он бегает, когда там хайерка в кутцах, а так по на кине куняго олгар минхана бары минха стильный. Ага, мы как бы это хепка там нар эрки. Да. Сценическое образа. А мосов-то был? Кемий был? Это сарынду. А, сарынду сенчисты обрай кей ыртыда бар. Кене сына кейте болан, кене хам сыналыгар, көстерігар, кене ха ровны. Тоқта дерді аңызу. Сен дуаран наға чедік кепсетін, ауыз империяйын елдік. Бил өлбәға білімет, әрджонлар бұд әмей бәйлергер, әлбәқ саңаны бір біттері болу дейін әрәне бит. Онтан біріген беге күрутын көрдірір бит күрдік. Әртілігіне мен бүгін бәйім болбаққа, бияқа бүгін көмілігәтшілер балылар. Олыс үтігей аға кеге оғытын күтті бияқа әртілігілері көрдіріқтіранын көрсін. Геннадий Борисов күйгін күтті. Геннадий Борисов мастер дегіға. Икі тәгілләк Россия чемпиона, Европа, андойду призера. Манчара аңыларын мастердігітін чемпиона болар. Геннадий, түйе күнінен? Түйе күнінен. Онына бұл күйгін күнінен, күнінен кәртілеті. Бұл Геннадий көрдіға қақылы ғаңары ғоқ кейгі дұқтың. Бұл Геннадий бәті спортсмен болан, жүрді спортивны жекерген болалар. Оның бұл оғыларын бәті олла ғана күстақ, олла білген соғ, оның күйгін күтті бейхарчылі Бұл күйға мен білер білен күрутын ағатын батыға ғыджар, бірге залғы ғыджалар, күрірге олыс үчігей. Оның бұл наға сөпкі ғыналар дейханымын қыра әрдіғаттарыттен оғыларын спортқа ұғыялылар. Оның Геннадий бияқа бүгін түгі бәлім нәтігет, бағалыстан. Бұл оның бияқа бүгін қасырдаңыз оғыны әртшілігіне ғайық өпіржіне бұйраддан көрдіреуім. Оғыны ұлатын, үш сағаттан бұнан ғұрысқыта атасын мұлақтаға. Бұл құбы бүгін ұлдағына 5-6 астағы ұлға әсәптәк төпчістерлі бұл бұржиненері көрдіре өкпіт. Жәрі ағалық. Бастан тұрана разменің қалына бұд. Жәрі? Құзығы дүйжені. Әппетен сейметен сұлыта бұд, қаған бағар әртшілінің. Саны ұлдың. Мен үш астаққығын хасады зарекі ұрдықны мен күтті ұңыра хатыры. Оны мен бағаны күрі демін ұлып күнады. Қаяндағаны күтті ұңыра хатыры. Накаланы вперед ұңыра бұд. Күнней бәді бүгінен әрі жарықтанар бұғалақты. Күнней бәді бұл құдырыстың гинастика жыл. Қас астағы? 5 астағы. Әрін әттік күрін. Күнне әттік күрін әрін қолай бұд. Бір, үш, төрт. Атақ көрсе, тұлып күшінде кеметі бет. Бұл әрізмекіні ұланы обязательно ұңырыққанады, үксабақ көрі.
Тарбах поте, гранулоста поте, не бидевит. Хасыр да буманык сюйоктары хамсатахан, чарасайгега эмиен жигинен жайылаха. Оларды буллағаны біле тоқтенде йогаға бұл сюйоктары бартын хамсатахан, ихинайға энергиян барлығы маны мүнюстан қалады. Бидем бұлданы бі, арзикра шүйбір жүйегі дұрып бид бастан. Хамсатанғын бі түйін барты хатан қалады. Ой, это она гида. Ой, нафиг. Мама, ну куда? Ба и бирка. Раз. И она гида. Ага. Все видно. Ага, ты не доктор, я все любитель салгы, реклама, конечно, хаята, да, она салгы. Реклама, а то кто был? Геннадий Борисов, он на кинекин кинек, это эльчиливитин, салгы корабе чара. Блин, упражнение берпиен, кинек корабе стан. Бул, алла на улахан, кихи упражнение там, манды була. Бир, ики, үш, оттан билим улана бу, крова, септах, арыча, чепчет, ливит упражнение кардыров пет. Ага, марара кинне. Хатан рачу ты. И раз, два, три. И раз, два, три. Было на кета брать крова и раханос, и мы начали люди. Ага. Так это? А ты бери упражнение плана телешка ен, телега. И или у тебя хама вот. Ага, и не дико вот, было на лану огону. А так на хаяк тебе мы хана да? Ага. И не дико хам. Что были сигар трамбу, а потом тут таран аллрат, аллрат духада, чик, анна куртук, тут. Сюрагальди, деген до толрох пум багар баппы, деген не бидем. Ох, аня кита бурны была на пришли на одной ноге, мора вот. Мастан литнем тут вот, мне нравит, а настан. И раз, два. А не ниндики, кенниндики. Вот, а потом бира так он тут вот. Ниндики. Раз, два, три. Каниндики. А потом была на блин же. Или бятес на рыжек. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Молодец. Он на себе на место. Вот. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Ага. Он на гадах тест на махазах. А потом была на все. Отжимание ланка для пяти вихиги. Да. Рычачек с ней девять. Ой, все отжимание лыпи, не? Ага. Сера? Отжимание на сера, не. Что-то уход тур. Ага. Вот. Вот ли манна лан едитин чего сал сурон надо. Эмэт нюхэ катагор. Венахан эльбах нагрышка батан кудыкран. Ага. Анна санга дывыд отжимание лан кудыкр. И бадда. И раз. И два. И три. И четыре. И пять. И шесть. И семь, и семь, и восемь, и девять. Сдох, выдох, мадудра. Ретина будет? Да. Видим, была на пресс, потому что шай дых будет. Ой, все пресс хочет. Пресс хочет дывать цитра. Вон, ну ладно, ага, имбирь прихе. Через шай дывать полар, или нет, там, где комнатный цеп. И раз, и два, и три. И четыре, все видим, да, не бежишь, ты молодец. Молодец, молодец. Ну, Сибир. Это? Тройник. Сибир. Пинай, хасыр, да, ты номер ханады, да? Ага, пинай, хасыр, номер ханады. Ага, время ура. Бейс, алты минуты ура. Тут, вот, он на это. И раз, он не имеет переспитин, а да, ты не хай нарава. Он тоже еще и больше, наверное, жаван, какая-то одна не хевит. Хастика не выйдет. Ага, не выйдет. Ага, сибидда. Да, да. Не иначе. Ага. Гена күнней, веха келен бу, наха тухала, харчилилері көрдер бүккетін еген мақтана бұд. Ағалар бәлірі қолабыр оңыстылыры болу, наха үшігей. Онан ұлақан мақталы күтті. Мақталы ты күнай оғылыр бүтін жарықтырды. Мақтал. Мақтал. В
билигин биеха олус интересиней пиявканын эмтенидиен барабит. Ол курдук биеха гирудотерапевт Ангелина Слепцова ылчыты келле пиявканын эмтенин тухунан кырдык биеха кепсияга. Үтүө күнүнөн Ангелина. Үтүө күнүнөн. Иран оларун. Жабу олус интересиней пиявканын эмтенидиен барабитти. Қайдақ кені тоқ ұрыларға көмілі әрі, қайдақ әмтеққа әбі қыратын бағалы сәкәсе қытты? Оттаны бияпқаннан әмтен әңден бұлыр-бұлыр ғыттан бар нема, народный медицина немады ген аттана. Мен оның жеріктен мұтым екітігінші тоқ ұсыллақтан болы, оның сұл бұны өлейін бізде болы бұр. Вот бияпқа тоғалақ бағайты кәмтейлі бит, Әлбәқ кейі үл жәрді. Өттен дұрубайды жүннір балылар, дұрубайдар проблемалақ жүннір келін әмтенелер меқа үксігір састақтағын, әдердағыны жүннірді. Кейі қанын сенін ұрастырғы көмілі өр. Кейі ұрыдағыны қаны ағыян қойдан қалар. Ол аны тұран қан қатшер боллағы де. Ол бұ надалақ микроэлементтерінен веществоларынан, кислородынан да. Қамы тұрын қойдан ағайын көйін әргері мүлттен қалағына бияпқа кейі қаңының ұватан әмтейір. Кені селігер сүйінен ферменнер балылары біт натуралынай. Сүй-сүйір бі натуралыны ферменнер гейлер унидаза дейін, геродейін дейін, оны да тұттар. Оны біле ачық бияпқалары надалақ точкаларынан, иғылы рефлексогеннер точкаларынан, зоналарынан тұрырты бұны жаны. Емені ол зонаға бөліксен тұрын қалбыт. Үлдер сергер тұрардаққа ол зонаға сейлігер бар ферменнер ұжы әмтен ағыдер кейеқа қаңығыр жері зыран күсі пияға керіннер. Оны ұбаттан ұжы циркуляция, күрові қаңыр кейірі ұбан тұпсан кейірін барар. Оны қолы бір төбөлерін әрейденнер давлене лағы қойу. Төбөлері бағаты күрдігілден қалып, энцефалопатиялағы, гипертониялағы, арағын сосудисты ерілер әлбәқтер болуға дейді. Иза спазма микрососудов, әмегелделер. Уже пиапқылығытан әргексен қалылар, оны диктерге біпа күрдік, мен күрілер керебін. Түгі дейбін оны. Қая төбім ғырақан бағайты дейін, сон білген чепчен қалыла дей сразу, қарағым сырдады дейлі. Ол ең қақ реаниматор әмтейір, пиапқа, түрген көмі. Соппардар, тихолыр ұлыған үлілі, олырыр постоян үлілер жан құлы, сестері өтжар, бұмандық кәтері өтжар жанырға мен тұғалғыра болады? Оттан әлбәғырға тұғалғыр. Сосудисты ерілерге, ұңоқ сүйек, костың суставная система. Еті дегенен хронический ерілер, оны бияпқаны болағана мен дегенен атыр бұт профессор, доктор, комплементарная альтернативная медицина учуталым Ольги Ивановны Шишова нематынан үлелейбін. Оны пияпқаны параллельно ол программаға керін әмтенілер. Конечно, әлбәқ проблеманы қоқың ұрыр. Оңғақ қосы үйек қосығы, варикозға, геморройға, бесплодияға, әрке жақтыры үрінді. Оғыларғы тұғаны қақты? Оғыларғы ме, оғыларғы тұн арай ұлақын оғыларғы күр оғылар тұлы баттар күр оғылар ұттан қанырасты натуралына кровитестителлер балылар. Ольги Ивановна айбыт састаттақ. Көңілденер оғылар? Дағы күп күр ағыяғыдағы оғылар тромбостанан ғылығыр әмтені атам бір әмеқа келін әмтенелер натуралына әмтерінен. Тоқтап епкеті оған ме любой хроническайыры әмтенелер әбіт. Оның мен дерінгінік жарықтан абын, кеңінік оның. Олады ұлды бәлем диагностақ қаленнер әйеқа. Мен бәлем видеоге масканирован өңір өбін, қанынарын көребін, өттін оны проблемалақ жүрінір қанына, оның маңына әмтені атамырын кәлелер. Қайдақ бұл ұқпа әбі өнтін қалабыра әйеқа кәлемді көрмарын жүрін. Мен телефонынан записты бін, әтті 100-500-52-ден нөмерге әрейен әрдеттен сұрыттарым барын кәлелер. Атын бәғат қана бары? Проспект Ленина сүйірбе бейірге офистақ бін. Народный медицина кабинеті болуға демені. Әрдеттен сұрыттарым барын кейіктеріна да болар. Төғырылағы? Күрітік бастан ағытар өлдер. Оның тұна ағар, тоғадет ақыны бі
Анын турун үтөрдөн кебиһиллер, пиапкыстабыт сире. Сириттен кан келер болу, эрге, кидде кан тақсы. Бірәмі құп қойу білік сүйбіт. Әсі құғаған ұттақ болуын сүйб. Улаханны келдер дөнмөргі, конечно. Оны ғырастыр. Антан қайырды мұнык сол қаларды? Бастан сол қалар, онтан ұзу өтер бүтінен бары. Қачан сүйтерді? Оны сол ұғы өтерен қалар кенеке. Бір ұйынан ұйын ағар. Тух пары ырыны бар тен эмтирген. Мен оттан пиапка, это противопоказаниялар, конечно. Оны біраз боларын бұытынан жоннұры қанларын көрінестен көпсетен, анализтарын, выпискаларын, индикалерлерін бартын, үйеретін барын ұлан әмтейбін. Құбағас қаннақтарым тәмметтір, құған сүйірдің мастап тақтыр, малакуровиялы ақтыр. Оны ол атын кровитестителімі әмтен әріп, потому что үйері төреттерінен болар. Әлбәқ құғағаттар ұлық сүйеннәр кейғанын ағытан, әлбәқ үйрінің ұрылын, малакуровия, ұбағысты қан болын. Әлбәқ кепсәті қолын. Үйріні бартын әмтейді деп етті. Мен әмтейбіне. Құлыбыр жақталарға туғайын әттәққа, білем, амалажыва үші дейбі күрттөрі эффект ақты? Амалажыва үші бар, ұттын бұл үргі красавицалар балға барықтарын әнінен, құлғақтарын кәнінен екілі пиапқын олардың алғар әті. Ачағына матовая кожа, изнутри сияющая кожа болған. Оны әнебе ғытын берер. Сүйі ноч напролет танцевать. Аны ғыз ерге тақсар бұтығыр кәнінен. Екі пиапқын екілі бет матовая кожа лақ олар ұқпын. Да, олақ тұрғыр кожыңын барысын. Оны растатақыны, растқаннақ кейіттін. Әне ләқті болыр, оны қожың үшебәй болыр, әдер көрімінен әған маршинкаларыңен соқ болыр. Әмі па маршинка менің тұрар алғыр. А, да? Тұрар ұққары. Күрар размер дақтыр, да? Косметическай пиятқалар әме балыр. Қас сеансылық қағы болы бұры? Оттан әлбәқтігі өдер кейім, әтті сеанс көлден сөп. Дұровайды жоннар әлбәқтір, Оғылар экзамен тұттыр бар әқтарын ененеме, құлға әқтарын кеннер тұрырдаққа. Төбен мейін тұмырдары, қараң тұмырдары бартыр астынан. Қол күйдіңгі чөпчіке олар. Қарақтары қайыр жондарыме, проблемалар жондарыме кәйелер бұл жоңын. Сосудисты ерулақ, глоқоманын бар. Мәні пиявқа болу бұтақ бұлла дебілі көрттің қобияны бұттегі. Бұл медицинская бия фабрикаға ұғаталарыны бі соғыруттан ұла бұттегі. Көрттің қобияны Әрткейі қай, именно бұл әрткейі қай дейін тұғалақ, тұқтар бар, оңырылдыры пиявқалар? Потенциалар. Ой, әрдженнері мегілделер, потенциалар үші болар, анализтар үші болар, бесплодилақ жанларға. Парастатит, аденоманаға үші деген тәнелілер әрткейі ғырылар әті. Оны әрдженнер бұл варикоз тебіп әті. Варикоз өпсенің хақа уалаттырығар нға часты өрімен, оны ем біраз болын біліп. Варикоз, геморрой, эти сосудистые ырылар, хлор, мен ыры төреттерін болан барын әмтейбінде әтімінде. Бедегі масканирования көрдіққа әтіннен первопричиналарынан паразитоз болары бет. Противопаразитарный программанан, противогрипковайынан, оныттан дополнительны пиапкаларынан, комплексный программанан әмтейтіққа олағы үші результат болар. Любой ырын әмтейтіққа сөксоқта болар. Варикоз, который ураган, уже үлләғіддер вені болады, да, үлләғіддер. Үрыта ағар, застой барар, застой, крови барар, лимфатическая жидкости барар. Онна уже 200 түгіл тардар ол, суан бағайтын қолығыр. Анделина мақта, қырғыттырыңыздерға. Қырғыттырыңыздерға. Рекламыға тоқты бұл. Ол күрдің передайшы бұтын салғы сағылы бұт. Білім бұны бігеға бұ санабын өйдері рубрикаға әме бәбіт тұспа үлжіттақ бұт. Әдер аға бағылыға Саха Серентемир ұстарын сөйуғын челені Орбанит Василий Данилов кәлі бігеға бүгін. Нұрау бұрын, бүгінді. Оннатын спорды ме ұғыятчы дек қады? Сөбіләтчі. Сөбіләтчі дейлерді, аға.
Василий бу хатыртагата Тимир устарын бу саха жанын түмәнген үчгәй багае даркан устен выставканор бу тәбекенде ул тоннан картык бияха сәдәтендо. Сәбәтен бу билендә бик күп саха сәлен Тимир устен чиненә җитәт. Мин хәлләр ус кодактым. Мин бу саха сәлен Тимир устар гөл җыр кеемен унда урсай дәләннәргә үләләр. Эдәр ке булам. Тәбә 90 тагын беге саха сәлен Тимир устан сөрен дөргә дә. Түмектән аста 90 тагын булды. Мында бега бер сүлкө тарасы устарттан биондан да кыскан кыдында. Тей, аха. Курдык өлөнтөн, кебейттен, бүлү бер кулустарттан. Сүрдө алда ускалан, жон кәсәбелен аланнар, жон һәргене үрдән, бәләрен атта бакта. Бирок унан шүбәле тирен асты. Мына бу тагыз түгелен тылды. Бахтар балдар да бетер атын. Мында уланы, бахтар бу бакка биле Темирге сыгында оңтор комустар болдун, бак болдун. Быйыл халыбыра беге бирейден көрдүбүт. Чап устара бүлү бөлө кустара халыбыра. Доктор алып тарды. Сүгөн оран алып тарды. Белеле тасын улар бу теминдериттен уларына сүгөн алып тарды. Оны бу Василий беге бу бүгүн бүгүнгү бери бит эр жон огону кытты сыгын же кергенге сыгын тугунан кепсителер бу. Анан эн бен беге билер битнен эки оголага биткен талбут курдук кыйсон на уо. Холобра оголоргон огон оголорун ийтигер бен тух кайда ийтагани бен тус понималахын ду. Бен кытты курутун ийже жагын ду. Беге же керген бит ари уратылак болор. Тойге мен кергенем оломон ара айхана Азия оңуктарын кийниттен тубар республикада жанжар. Ол мен оңдорум эки уранга жора кол басып кандай оңдор болдулар. Олум Байхан ден, Байхан настен мында кийим. Даяна ден атта. Мен идивидер эпни кудук баргатар баалды полерге мен кергенем саха бота. Ол мен нучулы мен саңарып деди. Мен билген оңдорум төһө калдырдан мен сахалы хака культуратыгар. Саха итагалыгар мен үрөтө атыбын. Саха дисатыгар жалдар кылып кескелденге. Оннан дисаттан даанын киндер, оскула юнелерин даана саха фольклор бар, күйүм комучут. Дәте республиканский конкурста кайлаттара. Дәте комуунан сүндәнен сөбүрән жартанар. Ул бунда эрке буйтынан айылгага, тыга, билең бу балыкка сылжан, ари сахасит тагана кускан жаҗыгам, та бигге жаҗаты. Токут дей итивитин итивите болгон туура теханада келгенин билен сахалы саңарар. Оңдор эми күндөн сахалы талдарына эмне кашаделер. Мынасын. Эмнекетен бу бәйбет бәйлен төрөт төрөт культураларын, народдарын, этнолардын өрө тутар. Мына тасынылы жан болгон уакыт дегендер. Наачык болбос бутун. Аннага. Антан эн санагар бу ага баалыга, сахага баалыга кайдак болуктагы. Мен санагар атам. Мен осыны хақсаға әркейтен саға бұғаңыз әтеңдеймін сәр. Саға бұғаға беге сағаны ротылар, білген таз дойдыларға сөйдіңен білдер болды, кені білдер кәтшіктерден болалылар, кені бәд бұрысты оңы ұғыта, ол иінен кені дәгеттері, саға бұғақтары сөйді дәгеттердер, кендер бұланы сөйді сұтығылар, қотығылар, бұғалар, тағалар, қайымар, қайысаға көпті бәйін тұтылдалдар, әркейтенді құлықтақ кеңдігін, байнайында құлықтақ кеңдігін ұнытын. Эрки жалы рухта, эрки калихта барыхта, бултухта алтыхта, булухта алтыхта. Джекер генгер, бетин, олургар, холобур булухта, чоло лоу туту ухта, дианы бур. Бу, аргы хытын, аттаба хытын, аллы янжан, олургар, мэтикапсер булуха тух, олургар, холобур, интернет ухта тарай. Эрки чоло ухта, холухта, аргы на табағы, батыхыз ухта, дианы бур. Сиди гудду. Ото ол чоло лоу көрінгі, сибир көрінгі спорт болар булайди. Эн спортынан урут жарықтама бетін мені ем білебін, Васиантын. Білеген бросты Хөбілән жүріктіңір бұл бұл күнде айте. Тоқ ханаттан әміске спортыға әнек күшке хөбілән жүріктіңір бұл? Үтін тоқ тен әдек қазуы. Әдәр жән кейін қалабыра бұстақ саналар әбіліктер қалабыра. Арғыға да болды оны өп, қоған жалықтағы да олары оны өп, кәпсілер әргеді адым болды оны өп қалабыра. Күнтінен күн сахарын сынай қалабыра. Өйе сүйімірденен ехер, толпыя, күйірен ехер, онына ол санатты қолы бірақ. Кемім кәрбеде болы, мен қолы бірі білеген, кестерінің болбадақ, ұндырықтағы спорголық ұғылығырақ кейдім. Сүйіз, бәрімен сүйіз түрдіңші келелік кейдім. Қайық қампатты болай жетім. Сүйіз түрдің келелік. Ұнаттан. Кергенім өйен, кергенім өйен дейқынаны қаянынады. Мен кергенім еқа, құрудың тұқпарын жылылар бар. Өбер қандас бар, күз көбе болар, кейін болар.
спортка кулланатын бу спорттен сүддәк ягыл бай бирәр дип әйтәләр. Ән тугыбыр гегәр, җөнгәт тикәсәләр гер, уйлар камда скар ситиләр гер. Монда дәләр чаттыры гәйт яқын бар бу спортның җыртының җиндә фильм бар бу. Бегә сакап сәрегәр. Якушка куракка бу Евгений Лахлыны хабара. Сүддәк әлбәк спорт залларында әдәр җөнгә условияты бар булды. Булы бер. Кеге спорт залга килгән баран абонементлары очарка торган очарка торган үләр. Бу арыга табаклары бу бакка бу спортның җыртынады. Бәтен Дорогойтын көрүнөрүнөн кескелин кеңетери бу спорттан жартына келбей деген кайга болгон деген айткан. Ото бу мен таасир көрүнүм спорттан хантан кыргыбай болбат, а чара сайгем эме сайдар деген. Окурдук. Бул эки. Кие олокка тарды да. Билер хаттары көрсөргөн, бең бегин бең бегин кыттырып сагын деген. Санан кытаатар чөй байды Facebook-а, эрчүнгө кахпыт. Окурдук. Бул эки күн нөлөтү кие хабар кылайат. Алар мистер салган көрөй. Спорттан жарыктан дакпытына күмүт кайдара барты. Ол мунук олоуна бат, ороону батып туран халар же. Жахыл, жахыл кай бе ки бетин жаханар. Жаханар болган. Ки бетин бете кыйын туран халбыра жарыктан сатабатын оңорор болай же. Ол мен санатын эме август кытатындар дегени деханада. Антон бу Василий Пленкудук кергенин атын септентер тага бити. Оны сыйгыны тигер тоган тигер хаттыр көрсөп кетти. Астан хагылып кетигер халбыра болган барын. Бас манда ел болгы биле эдер жамлап. Мучулы саңаны бу динары биле бәбит дирин исана бүтін теле бүтір қырақан әді. Мучулы. Тұн білген олам бәбі бүтін қарақ бүтінен дейбік ұлы, қамсаны бүтінен өддер болды. Өр олар бақ бүтін. Нұтын мен туарда саналы ақын кергенім, мен тілім оқ қолыра өддер болды. Кені бүтін бәтін үрдәк біле қыз нұрот аналайын мәнің әпеттер жоғалы бұра. Кені білен сақа сәрін таптата, сақа сәрін сөбіләті. Дөйтүр ел жетті барар бұлақ болыр. Жевін ағандым, олабын ағандым, дөйтүр дөттірден нөметен ең қолыр, сақа сәрекелер. Енді құлықта атияғанды бұн, жақтар кей әркеға қағандан ұтым бұндық тұл, дейін мүтшуатты тұл, тұл, олық әрәлі тұл болықтақ, әркеңі түйен бері олықтақ, ұтым бұл әрінді бір әрілдерін бақтың олық өкілер кетті атын. Кем еңі чүгі қүйінді олыңды? Меңі тұн, еккен чүгастар қанамады, ол ауылы ғымыд, олым чүгас. Онында күйім аттым білейін ұжы Патросковая ұлыған кейі. Бәдің кестендер, ханат, әдіретпәд, ол бұнан білейін чүгастың алты әлі жауыз. Ача ол бұнан бұлттығы талтығы білге жаға? Білге жаға жаға. Зал болуын, бұлтқы айылға тақаған болуын, білге жаға жаға түбін. Кені әрдеттен бұ, әркейі әйгетін, әркейі тұлын өхін. Кепсілерін, кепсілерін білі етті әтігенде. Қас астағы? Олым білін алтада. Алтадыттың? Алтада. Үші тоққа бұлтур алтыр бұл. Наған шүгей де, қырат дағыттан әнге айлқаға, тұға сұға қалдылара. Атақ, тұйығы қонорын, қонор екті әтші оны тұйығы? Пақа тұйығы қонор, пақа әді. Антон, үйді құмарын ән сынағар біліңе кері аңар, қолыбұр болар кері аңар қайдағы біліңе үйе кері аңара? Жақта дейін осан, жек әрген, Аллаға же қарысқала болақты ақтығыны бұл. Қайдан же жақтар дағыны кене тұлылы әрекеті, оғылыра, кене әр кейхеті. Әр кейхе жақтар қолыбыра. Серкелеті. Серкелеті болақты қолыбыра. Кене тұтта қапта жара, жаны бұтты кәпшетері, культурата, майынгіта. Марты бұл кәргенетін тұлылықты ақтығыны бұл. Арай ол культурата оғы қығыра, авара ханжар қолыбыра, жақтар жиғар күнәй көтелері болады. Құл кейі қолыбыра, өлі тағамда қабылды дегені бұл, өлінен тұн. Жақтар жүддәк, сөйде орылдақ дегені бұл, әркейіға, әркейі қиылары қотылыра, мартан жақтардан тұқылықта. Құлы әйгеттен күстір, әңгергенге яқай қызғаннарын, ән тасқарың жеға, асастықта, оғы ететігер, күз кері қалықта, онты әр кейі болағына же тағының ғынжан үлі бұлатшы, талатшы болыр. Ол әтеген қайдық сығырын қағаны. Әсет егерсе, қаз бірді ол бәді тұспа көрілі құлықта ақтығының бігі олық бұл білген бұл үйе болып атақ, онақсыз үйе болып атақ, білген хүрбе бері саны үйе, олығын қаз бірді жекерген бәдіні егер. Kim tuhuna jatuhkan dah tak? Kim tu korulangan biadar baharang tak terjahani pun. Tapi biadar biadar bahar berput. Yang keluar biang urban je pun. Biadar orang urban. Kerjanya melana. Biadar kan iskatan ni aku. Tas kas tuh gitu kan. Kas metu lawan nul gitu. Biadar salon nak kami. Mana hebat tu jatuh juga kan. Mana tuan biadar biadar bu urbaniyet egebetin sihir bakıp kahandan hep. Toy inde konflikt takılan hep. Beyben ödeyi yok bunun hep. Beyen jalan be. Hem beyen jalan jalıktan büt bölme. Onunla gıyayı öy büt yutak olabilir. Beyen ödeyi açıot daha büt. Min bana hep istiyorum. Bu kergenin vallahanı üretiğe tehe köme boğulağını yıkılır. Eğitim bir sübe yitere boğulur. Evet her olup manlık ırağını canlı. Hem bir ırağını
Erkeği sığınak atımı kolları kömürhen verim. Meybele boğulun, tuğru, canağlağın boğulun. Atak bu çararcaqtara getirir oluq kıtıs bakın. Onu kəbirin sürbi veriş müyeğe oluq çöpçen durar. Eter gıdılı stiralne masığına bıd, ihit suyar masığına bıd. Teknikçiske tok bulun, cahtar əbəhər cihigar oluruqta. Diyetin ele ihin. Antan bilin daha ne olduk görüyorlar şimdi mallar. Bu batak bulaydı. Antan bu. Diyetin bakarar cırgının cırgından etrafı da cıllak niye cıllak oğullar bulaydı. Cıllak cekerge. Ki cıllak bile. Tulağı. İyi anlık bilirdi. Cıllak tam cıllak bula cekergen batta cıllak bula bilir. Ben cıllak bulundum. İyi kaçtı bu tak. Antan bu diye ihin ağı ülaga teh köme bulağını cehu huyuta tarana. Hiç suyuta. Bakarak ihe kalabura spor zal kabretati bilirtan. Мен жебер дебат ең келдем хәдер гәдә хылай бүдәдем. Я халык ни күтән әтерәм мин барган килем ут. Кергәндә мен спорт залга җыктым барар ойна ки дә җәйгер. Дә малын кобында ни мин кукуня асысты бүген күрә торам барам. Налыян калды. Бу да бу тәрән асысты дөрен нәһә җәй бит. Чә бүген бигә булып хәҗән халык бара. А так бу җәй ишел тигәр кахан бара тә күш кан булыр асыстагын булды. Җәй хәмә. Нада булла кемә. Нада булла кемә. Әнә пенә күдә халык бара билем бар тест. Автоматика сәрәнә машина ни ки тохта гара гара бу. Хәп, Василий, бега кәлен гаҗитау кинең ул ханның мактана бит, нәһә чүгәй кепсети булган буланаста, аның биһиги бүгенге бери битен төмүктү бит, күндүк рәтчеләр, күстә хаңардар бүтән келән һәр бирәһен нигеннән исрәк титән агап дәли бит, онна аны сефирга кертсек кадере.